Kormoti nang masama sa nayo ang lefia buile tamno na yang saimaya hero plan hero oi gahamda ang tabuk phano agi 17 bosor phru kisrelai phru jibuk kthei hama bahaiman mani pokmania khupia tangge hinmale sini kujia bahai ke khuk phurungmani video YouTube age restriction rioi rekha amaya phakwo loi chora nai je phru video mo hai rejago a video te rangbo ajimaya tei cherai khonai rok bonai maya tamni hinmale borok rok bahai ke bo saman saimana nangphu ang sana naima hangke 18 plus na nangtipu kucia khukmani original video hangke mungsa khaya YouTube rok ano khetam skena nangjakha bkha bisingo ke kabjangno ang haipana mokoltei mukti kelaya mungsa sing siutabuk aboni bagino ang buji suka tabukle 18 kaya chini kebono kis rok rena singya je tabuk phano 18 kaya khurok atui rokno imang rok phanta nukhudi haya kenorok ni laibo jeba mungsang na chance tongu ha thengke sing tini tamono nailai jawnai abo nung se saimano tamsingno ba singdong hinu kubuino ang tini norok ni bagoi ani mokol ni naimai ang mani video takhuk bisingo khawai chobui tubui phaijak abono hongke dol rok phaidi tabuk takhuk khulogoi video naina bukha thanglai siwano biangni phainung tabuk oro biangni ha mungsale mungsabo khai phaima tongo nungya da himtani no sijago dini ang morajuk mane pink color pen bahaina mani akran kosok bahaisi ang tangai jani bono chasma thupjak nugoi kaisa kokno mang mutuman khasuk para rogo sikili rok bisingni kanjaknai horo suwi dangdalo furanai tonike phungo hongke kemajago hinai khnamani a khoknai bono nong thoto khaima tongjak khangle haino che ang usukango kaisa video nugoi paidrok para rogo bri rongni bisingni bratai pen khogoi bolno kotono bahainawi tongphuru manjagoi parani mukhra chongoi rijak manok a borok bini best friend rok dang khasabu saiman kormoti changkolmo bunai ru nei thoruse kormoti yokkolmo bunai ru nei thoruse norok yakda kollai jangda kollai muitugda kollai abo ulo ang norok ni o video nai pai kathang tongkhe nayano tabuk je norok ni mohai video quality phunugui ano mokol kolmano se poila salayano tamsai ar nini camera o tokhada khiwi kelang hayake sinjoda sutei sarai pailang tam sugrumukha ahai khele nailai manlaya do thani tabuk no phacha camera o thu hinai khotei ni o branded chat kufut bai no hutorori nagradi tam nungkhe DSLR camera bara naimaliya borok haike oh boro naimanjanani phanaba video khaina bagise hotel dugano mairangsi sujao hingke tam style dire chuma bo tinike sabun kalbari o maimui bagna naima haike habui dekthaija mangso rujui tubui hui ton phaijao khai hinu oi jotona himbaila augana gani nongna rutugla kamke mannai orono o phana kalbari o mangso dek kamari na logi pargo khumtui lunani munibo tongu nugya da bo kailai panda maimui bagmani dress chumja ayang dek sap khai slagai kabukha slakte bini yang khumtui lunani taimung khangeba dress change khai malia ma phaikata kormoti changkolmo bunai ru nei thoruse kormoti yokkolmo bunai ru nei thoruse bole sawar se o bole sawar se do teisa sawar se bole sawar se o bole sawar se o bole sawar se nung chibuk tuyo yokma haike mshawi bo sukusugo kana nai tei totra haike kolmani nung rungoi da kol hayake kirimi bari ui sak no kol jakting thango tei o chasma khoksina ba do please tamono nang khulumna da nang no boreile chasma thupjak da tamo nung khetam siklaikha nini o video kono mote 2k plus 20 unga bai da nung sak no phakwa nai khune chongoi na kha yakro yatam gunya mano never do maya nayan jole nai tuni bu bordi sai biya oh my ui ocharai rongni bagui jotono kaham ungthung hinai suri baila waisa asuke musana krung asuke acting krung mohai musamano khe oroni kutuldi hinu kokbrok bai nung moda musa hayake gari ni aina da hu naila yang kormoti no bo hapungo se tei yognani chaitok tongu mohai borok rongni talent hingke cherai phuru pukhri o ma tangjak lainai thunglai khiwi khi kosok sari tonnani saboni tomung obo hinai buibai singjake sak khai bo dolno yasi yornani khi bagano bolong hokpuru khi kapik jagai ungklogo usulnai usul tongo yang kormoti changkolmo bunai ru nei thoruse kormoti yokkolmo bunai ru nei thoruse जों आसक सिया बुकाया खुजे जोंनो नों थकक माननानै ताम फुनुंना नाय नों गामजलि गदाल जुमै फायकाता बुक अ कानजलि बाता सिंगो न जुमजाक बेला नों बिसिंगो अ ड्रेस तो बात छेरदि कपाल चश्मा खुलग रसिना बा भिडिअ पाइना नायखेबले आलादा डिजाइन रक खाइजिना बाता बुक अ चश्मा खुलग रखेनो न बम मोसा कतर फाइ बांखार तालां फाइना हिनु आसक नों ता बखरक तुंगरि बेलाय न बरक रंनि तै तामसि सासिना आं बनो hengke dolrok tinin bagi omsung no video barano esiwo tongma loingya ni kongrai semanjak tongsiu tabu khorni koita tamkha saida man norok duita
o video tei sa kolok khainani hinui ang wansukmani no do abo se ang insta o story rei rijak hangke Sunday o nai baidi video hinui kok narikma sabai kainke to nor gan sajaglak jolijaknai am bagui no dofra kapra ke ma khaima bagui no video bara khata do abo no hingke video jajak hangke like ridi em nargya comment tei share khaina tapok di tei ketal dol rok hingke subscribe khaidi asuk no thusinai ang thangka do dol rok bye tiprasa